Mae'n wych i weld y trawsnewidiad yn y lle achos os edrychwch chi ar y llunie fan hyn dyma'r Lido yn 1991 ar ôl i'r Lido gau a wedyn fan hyn wedyn chi'n gallu gweld mor boblogedd o'dd y lle yn 'i anterth a cynulleidfa yn edrych ar ryw fath o polo dŵr fan 'na. Ma' canoedd o bobl 'na rownd yr ochre yndo's e? Sefyll, ie, ie. A pan 'ych chi'n meddwl y cyfnod 'my, mae'n siŵr yr 30e, 40e mlan o'dd 'i'n oes air llefydd fel Betlins ag yn y bla'n yndodd? Ie. A neb yn mynd i ffwrdd ar 'i gwylie falle. A yn ôl pob sôn o'dd Sir Tom Jones y canwr wedi treulio oriau o ieuenctid e yma yn y pwll. Do fe, yn ymarfer 'i scales, canu. Wrth gwrs, ond un o ser y Lido yn cyfnod y 40e'r 50e o'dd Jenny James. Pwy oedd Jenny James? Nofraig. Hi o'dd y person cynta o Gymru i nofio'r sianel o Loeger i Ffrainc. Ac yn dod o Bontypridd? Ac yn dod o Bontypridd ac wedi parhau i weithio yma fel achubwr bywyd ac yn hyfforddi pobol i nofio. A ma' pobol Pontypridd yn falch iawn ohoni ac yn dal i gofio amdani. Ma'r llunie 'ma'n wych, Ydyn, achos ma' hwnna'n gweud y cyfrole gyda'r sam dros i gyd yndyfe? Felly fe lwyddodd i neud y gamp 'ma nawr yn 1951. Os edrychwch chi fan 'yn ma' 'na delegram arbennig. Congratulations you did well from Dad, Joyce and Alf. O'dd 'i'n fenyw a hanner. O'dd. Ac ar ôl y llwyddiant yma fe anrydeddwyd hi wedyn mewn ffordd wrth iddi ga'l mynediad i bob pwll nofio yng Nghymru yn rad ac am ddim yn gweddill 'i hoes. Ffansi nofio'r sianel? Sai'n credu Helen.